Tchoupi au zoo. Aujourd'hui, Tchoupi va au zoo. Pendant que sa maman achète les billets, Tchoupi s'impatiente. Il a très envie de voir les singes. Tout près de l'entrée, il y a des tortues avec de jolies carapaces. Tchoupi les regarde à peine et ronchonne. Moi, je préfère les singes. Heureusement, papa lui montre un crocodile. Tchoupi est très impressionné. Il a l'air méchant avec ses grandes dents. Voici la maman ours et ses petits. Le gardien leur distribue des poissons. Tchoupi ouvre des yeux ronds. Ils sont affamés, les oursons. Un éléphant asperge son petit avec sa trompe. Lui aussi, il a de grandes dents, dit Tchoupi. Ce sont des défenses, explique maman. Elles ne servent pas pour manger, mais à se bagarrer. Et voilà la girafe au long cou. Regardez, elle est avec son petit girafon. S'exclame Tchoupi tout attendri. Devant l'enclos des kangourous, Tchoupi se met à faire des bonds partout. Un bébé kangourou sort la tête de la poche de sa maman. Coucou! Tchoupi continue à sauter dans l'allée. Dépêchez-vous, je veux voir le chameau là-bas. C'est plutôt un dromadaire, remarque papa. Il n'a qu'une seule bosse. Un peu plus loin, le lion se repose, près de son lionceau. La lionne rugit. Fanny se met à pleurer. N'aie pas peur, Fanny, dit Tchoupi, pas très rassuré. Tchoupi aperçoit les singes. Les voilà enfin mon préféré, c'est le gorille. Mais ceux-ci, ce sont des chimpanzés et des ouistitis. Fanny s'agite et montre une cage. Dedans, des oiseaux de toutes les couleurs chantent et se balancent. Tu as raison, Fanny, s'écrie Tchoupi. Les perroquets sont encore plus rigolos que les ouistitis. Thank you.